Hello NNC viewers khan, aji la khobor tu hoishile ekdam short te janai dibo. First khobor tu hoishile Tizit te jun gas leak hoishe etu bar. Etu laga opor te etia Directorate of Geology and Mining khan pra report jari kurishe. Etu tu hoishile tahan pra koi ase, etu tu hoishile ekta natural gas leak ase na. Matlab tu hoishile ekta hydrogen gas leak laga case ase na. Yate ena koi ase ki mohan laga Nagaland la foothills la belt, etu Mokokchung pra loina Peren tak, etu tu hoishile enika gas khan thaka laga jaga, natural gas khan, oil khan thaka laga jaga ase koi ase. Juntu te enika hadsa tu hoishile mohan hui dikhi koi ase. Apni khan sob manu jane ase tu hoishile 140 feet khunda tane enika pala ase. Yate experts khan koa la tu hoishile 80 to 98 feet la majo te etu log pala hobo pare ena koi ase. Tahan olop din karne sabo koi ase. Etia karne tu hoishile mati dhalina bon kurishe koi ase. Hoile bi tahan olop din saina etu laga opor te etu enika hi thakishile tahan tu permanently seal kuribo ena koi ase. Etia manu khan ke bi advice kuri ase ki etu belt te, etu area te specially tate etia aro ena nakhundibole karne. Kile hoishile tate dikhi ase kinika hydrogen gas leak hua la dikhi ase. Aro tahan pra koa tu hoishile past te bi enika jaga jaga te enika report hoishe enika koi ase. Aro ekta last te khulibo, etu tu hoishile tahan pra koi ase etu gas emission jun hoi thakishe, gas jun ulai thakishe, etu tu hoishile bishi highly explosive ase koi ase. Etu tai laga quantity, tai laga jun volume ase, etu tu hoishile bishi higher side te thakishe koi ase. Etu karne tate manu khan ke etu aro nakhundibole karne koishe. Ngalwa Village Council aro various union society khan pra, etu Benjamin Tereng pra September 8 la din te jun ekta maiki la opor te ulta bia kam kurishe, etu condemn kuri ase. Aro koi ase enika heinous crime karne, enika inhuman act karne, mohan la society te enika manu tu hoishile jaga nathakibo lage na. Etu te sob manu pra etu hadsa tu condemn kuribo lage enika koi ase. Etu laga opor te etu victim ke bi sympathy dikhai na law enforcing agencies khan ke immediately law of the land la hisab te victim ke justice dilabole karne urge kurishe. Chumukedima te ekta chor manu ke morai dia, nohoile bi etu chor manu tu mori ja, etu la case te choita manu ke police khan pra arrest kurishe ena koi ase. Etu hadsa tu hoishile Tuesday din te hoishe koi ase, ketia ekta chor manu 20 years la koi ase, Ikamul Hussain koina, tai ke enika manu khan pra dhora piche te youth khan pra ward number 11 Chumukedima laga, tai ke panchayat hall te lui jai na, tai ke pitaishe koi ase. Etu te police khan on the spot punchi na etu victim tu hoishile enika unconscious state te paishe koi ase. Etu te tai ke hospital te lui ja time te, District Hospital Dimapur te lui ja te, etu chor tu hoishile muri na anishe enika declaration koi ase. Etu laga hadsa te choijon manu ke police khan pra arrest kurishe, aru tahan la against te etia investigation kuribole ase enika koi ase. Dimapur te dengue la cases etu tu hoishile epidemic level te punchishe ena koi ase. Etu matlab tu hoishile ekta jaga te bishi enika cases ulai dekha laga mohan dikhi ase. Etu dengue la cases khan tu hoishile mohan Dimapur te, Chumukedima kobi, Dimapur kobi, alag alag jaga para bishi report hoi ase. In fact, Mon district tak te bi dengue cases khan bishi enika spread hoi dikhi ase. Aru najane kiman ta district te etu bimar tu spread hoi thakibo. Hoile bi enika bimar spread hua la opor te etia etu tu hoishile epidemic level punchishe koina enika district task force khan pra etu laga opor te ekta awareness meeting rakhishe koi ase. Etu te tahan door to door campaign lobo laga ki ki alag alag plans khan kuri dikhishe enika koi ase. Manu khan ke bi hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Aru ekbar koi dibo, advice kura nishina ki mochor nakamuribole karne par tak lamba kapra lagai birabi, khuma time te hoishile mosquito repellents khan use kuri thakibi, ghor osor te pani khujmushi ni jama hobo nadibi. Etu khan few advices ase, juntu tu hoishile manu la side pra etu control kuribole karne par tak kuribo pare, etu bi apni khan ke janai di ase. Dimapur te aru ekbar jakali pani olop dangor gira te bishi flood hoi dikhishe koi ase. Drainage khan tu hoishile pura locked hoi jai na, enika manu khan tu hoishile pura 2 to 3 feet pani bhitor te enika berai thala dikhishe koi ase. Bishi bhag effect hua jaga khan tu hoishile Dhobi Nala, Sachu Colony, Zeliangrong Gram, Burma Camp, Marwari Patti, West Tiar, koile khotom nohoi, Signal Basti, Midland, Bihume Colony, aru dusra kiman ta low lying areas ase, tate enika flood hoi dikhishe koi ase. Aru etia authorities khan meeting kura te, I hope tahan tu bi discuss kurishe hobo ki pani jama hobo nadibi koi ase. Hoile bi enika flood hua time te jun pani enika jama hoi ase, pani enika sob jaga te jama hoi ase, letera jabra jama hoi ase. Etu laga opor te kun responsibility lobo? Etu ekta authorities khan sabo la ase. Hoile bi Dimapur te jakali na pani olop gira te flood hoina manu khan bishi dukh paishe koi ase. Aru etu para bi enika bimar dengue nishina ki khan tu hoishile spread hobole chances bishi thake. Etu mohan hope kuri ase authorities khan para etu laga opor te bi bishi jaldi aru kam kuribo na. Etu khobor tu hoishile ekta viral video la opor te ase, juntu tu hoishile mohan etia Dimapur te enika flood hoi thaka time te dikhi ase apni khan video te, ekjon biker tu hoishile tai almost etu nala te gushi na olop para mora nai koina koi ase. Etu hadsa tu hoishile Golaghat road te hoishe koi ase. Ketia rasta la side te eku marking na thaka te tai olop gari age para karne side lua te etu nala te gushi ahishe na koi ase. Tai la bike tu hoishile tai piche te enika upai nai, etu te gushi na enika ulai thaka laga dikhi ase. authorities khan etu la opor te bi sai dile bishi bhal hobo. Kiba ekta marking hoile bi enika bon kuri rakhile bishi bhal hobo. Kile koishe etu kunba kobo ekta rasta te enika achanak para nala ahi ja tu. Etu ekta bishi sabo la ase, etu bi janai di ase. Aji la last khobor tu hoishe bishi mon dukh la khobor ase. Etu tu hoishe ekta 25 years laga maiki Assam la koina koi ase, Morigaon district te thala. Tai laga 1 month bacha bi ase koina koi ase. Etu maiki ke Monday laga late night te kunba miscreants khan para tai la ghor enika jabardasti bhangai gushi na tai ke enika ulta palta kam kurina tai ke morai dishe na koi ase. Yate tai la mota tu hoishe etu la time te tai duty te thakishe koi ase. Tai tu hoishe cinema hall khan te gatekeeper la kam kuri kena koi ase. To tai etu din tu hoishe rati la time te tai enika guard kuribole ja laga tai morning te aha time te na dikhishe koi ase. To etu te enika kunba unknown miscreants khan para etu maiki tu hoishe enika tai ekla tha time te, bacha lo tha time te tai la opor te enika ulta palta kurishe koi ase. Aro tai ke morai bi dishe koi ase. Etu te etia police khan para investigation shuru kurishe koi ase. Aro kun manu ase etu bisaribole koshish kuri ase koi ase. Hoilebi yate ekta kotha note kurila tu hoishe mota para koi ase ki tai la maiki para tai ke koi dishe olop din para ki kunba manu khan sham la time te, rati la time te ghor osor te enika bera beri kura la dikhi ase koina. Hoilebi tai khan etu tu hoishe eku nohobo la koina enika thaka laga. Etia enika bishi dangor hadsa hua la khobor ahi ase. Etu especially moikhan manu khan, maiki manu khan bahar te enika ekla thaki ase koile bishi hushiar kurila ase. Ajikali la time te eku kobo napare. Ketia ki hobo najane. Etu para ki hoishe bi bishi hushiar kuri thakibole karne, manu ke ekjon ekjon ke aware kuri rakhibole karne, ekjon ekjon la update manu ke janai rakhibole karne bishi zaruri ase. Etu bi janai dina aji la khobor moikhan yate khotom kuri ase. Aru jaga la question la answer kiman India te kiman ta states ase koa, etu tu apni khan bishi right koise. Etu tu hoishe etia karne 28 states ase, etu apni khan ke janai di ase. Etu tu moikhan aji la khobor tu khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update lote aro log kuribo.